Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Dumela ngwana mme, dumela ngwaneso moreneng. Ke kopa leeto lena re le tsamaye le wena. Ke kopa leeto lena re le tsamaye le wena. O seke wa sala. Bekeng e shweleng re itse ho ko tle ntho e ntjha. Fumane ntho e ntjha e sa tlwaelehang. Bekeng ena re ya kae? Ke strata sefeng seo ke kenang ho sona? Ke ntlo efeng eo ke kenang ho yona? Ke lelapa lefeng leo ke kenang ho lona? Ke momamedi ofeng eo ke buang le yena? Ke ka koloing ya mang hona jwale? Ke kerekeng ya mang hona jwale? Ka hare ho ntlo ya hotelo ntso le mosebetsing o le moo ke na le wena, dumela. Kgotso ngwana mme, Modimo wa o rata. Mashoma mabedi le metso e supileng ka morao hora ya borobonga ke Mike Bakamela ya re ruri mo mpiletsang teng ke ena ya tsamantla sa ntswe lena.
wa tseba lefatsheng mona ho na le monna ya phelang ha monate. Ho na le monna ya phelang ha monate haholo. Ho na le monna ya phelang ha monate hona. Ho na le monna ya iketlileng. Ho na le monna ya kore jwalo ka ke bua le wena hona jwale momamedi. Akore ha una bothata ho yena mona, ha una bothata. Phela monate ka tlanaka. O ja monna ka ladi wa kebolelwa. Hona le monna yo dintho di leng bonolo ho yena, ntho di tsamaya hantle, di thella fela ha monate. Le monna hona jwalo ka ke bua ha so tswele o tsoa o ntsa le phapusing ya hae, ha so tsoe kore wa tseba phaphame fela a tswa tsamaya o ntsa paqame seyalemoya sena o se mametse a paqame. Hona le e mong ya mametseng seyalemoya sena a phomotse a monate ditulong tsa hae di ntse di re botho bata botho biti kore o iphumoletse. Monna enwa ya phelang ha monate ya kana, ya phomotseng, ya ja monna ka ladi wa kebolelwa. Ke ka baka la mosadi wa hae. Ho na le monna ya phelang ha monate hampe ka baka la mosadi wa dulang le yena. Ho na le monna ya phelang ha monna ya iketlileng, ya bophelo bo kgonang ho qoqa le yena. Ho na le monna ya bophelo bo kgonang ho bua le yena, bo kgona ho qoqa le yena, bophelo bo kgona ho tsheha le yena, bo kgona ho keketeha le yena, bophelo bo kgona ho bososela le yena. Oh morena, oh Jesu. Ho na le monna ya sa kganyweng hona jwale jwalo ka ke bua hona jwale ke lerapohadi la mathata. Hana ditene tsa samente mahetleng mona. Ho na le monna ya sa imelwang ho hang. Hana ditene tsa samente mahetleng mona. Hana kepisi e tabuileng mona. Monnenwa ho hotle ho yena. Kepisi a ya tabuwa, kepisi a ya tsofala mona. Eka una jara mekotla ya phofo, eka una jara mekotla ya poone, eka una dula a rwala le mekotla ya mashala, a rwala le mekotla ya dipatsi. Ho yena ho monate. Ke le bese fela ke mafura ka baka la mosadi enwa a dulang le yena. Ho mafura ka tlung, ho monate, ho mofuthu.
dula le mosadi ya tsebang hore ntate ke eng ka lapeng. O dula le mosadi ya tsebang hore ntate ke mang ka lapeng. O dula le mosadi ya tsebang hore bohlokwa ba ntate ke eng ka lapeng. O dula le mosadi ya utlwang. O dula le mosadi ya utlwang, ya nang le ditsebe. O dula le mosadi ya nang le ditsebe, ya utlwang. O na le ntate kore ya dutseng ha monate haholo. O dula le mosadi ya utlwang. Dula le mosadi ya tsebang hore ntate ke eng ka lapeng. Monnena o phomotse ha monate. O dula ha monate ka lapeng la hae. O phela monate ka baka la mosadi enwa ya utlwang, ya mo utlwisisang. O ya utlwa ebile wa mo utlwisisa. O phela ha monate. Ho na le monna phelang ha monate hle. Mosadi na o tseba pitsa. Ha tshabe ho ya stofung, ha tshabe ho tjha. Tshabe ho tjha menwana. Ha tshabe stove. Metsotso le 19 hona jwale. Hantle fela pele ora le 10 o mametse Lesedi FM. Lenaneo lena ke la hao la makgulong a matala. Hona le monna, hona le monna. Ke a mmona monnenwa, ke a mmona monnenwa. Phela monate ha hae. Ha hona dipuo tse mo swabisang, tse mo nyenyefatsang. Lapeng la hae ha hona dipuo tse tsamawang ke diboko. Ha hona dipuo tse nang le mekgoditswane. Phela monate monnenwa. Ha hona dipuo tse nang le mehatla, tse tsamang di siya mehatla. Hona le monna ya phelang ha monate. Hobane mosadi wa yo tseba tsela eo monna a lokelang ho tshwarwa ka yona. O tseba tsela eo monna a thentwang ka yona. O tseba tsela eo monna a buiswang ka yona. O a tseba mosadi. A se le tlaila ka mona ka ha, a se le tlaila molomo mona a no mona, a se le tlaila. Hana maleme a mararo, mosadi eno hana maleme a mararo. Le leng ke leleme la thipa, le leng ke leleme la lerumo, le leng mosadi ya tsebang lo amohela molekane wa hae. O na le monna ya phelang a monate mane. Ho na le monna ya phelang a ngoza man.
phela monate o phela nqanqoza wena ha monate na le monna ya robalang ha monate ha hae ka tlung o robala boroko ha lo re maoto a dipere o robala boroko wa robala o a phomola ha le betheng ya hae a lo re makeu a lo re melomo ya makeu a lo re melomo ya makeu e ya kwa o a phomola a lo re a sunwa ke lekeu le khale o a phomola a lo re a sunwa ke le data ka molomo ka re notebook ha lo re a sunwa ke le tata ka molomo ona wa lona wa notebook monna ya robalang ha monate ha hae kore boroko bona kore o robala ho thole ho re tu o robala ho thole ho re tu ka baka la mosadi wa dulang le yena hobane ke mosadi ya na le ditsebe ke mosadi ya utlwang ke mosadi ya tsebang ho bua ke mosadi ya tsebang le boikokobetso ke mosadi ya na le moedi o na le moedi mosadi enwa ke mosadi ya na le moedi o na le monna ya jang ha monate o ja monate lapeng la hae hobane mosadi wa hae o na le moedi o tseba moo a tlameileng ho fella teng monna ha fihla ha hae ka tlung o a phomola le ha dula mane soufeng tsa hae o a phomola le ha tshwarwa ke boroko a ntsa o tseotsela ha lo re mekoko e lelekiswang ke dintja a lo re a tshowe fela a bona ntja di lelekisa mokoko so le mobe mokoko ona mapheo le mobe hobane o dula le mosadi ya tsebang lo amohela monna hae wa tsokoro ka tlung ka mona o mo fa kamohelo ye nngwe e fetang le ya skepeng ei ho na le monna man ya phelang ha monate jwang tsela e mosadi wa ya mo shebang ka yona mahlo a mosadi eno ha sheba monnenwa wa hae mahlo a mosadi eno a tsosa lerato monneng enwa mahlo fela a moshebe jwalo ka sejana se kentseng sebete jwalo sejana se kentseng sebete mahlwana o fumane e ka sejana se mo ya kgetsweng sebete sa khomo mo tshetsweng sebete mosheba ka mahlo a tsosang lerato mosheba ka mahlo phamisang lerato ho ntate ho na le monna a phelang a monate
ke tsela eo mosadi wa ya mo atamelang ka yona. Mosadi na o tseba le hore o atamela molekane wa hae jwang. Tsela eo a mo atamelang ka yona fela e butswela e fehla lerato le leng le makatsang ho molekane wa hae. Ho na le monna e re ke mabenkeleng. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ho na le monna ya phelang a monate hampe. Mosadi enwa o etsa hore le ha ya ka kamereng monna ikutlwe fela hore a mo sale morao. Shimshalolo shimshekere. A fumane fela a mo sala morao, a sa tsebe hore na hobaneng a mo sala morao. Jumba Jemba G. Mosadi a etsang hore monna a eme fela, monna a eme fela a mo sale morao. Ha ya fela a re butle ke ho na le ntho ke fumane monna fumane monna andun dun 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 anum dum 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 azum kum zim zam avum vum vum rim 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 ararari ye a mo sala morao. Na ba botse ai me monyako a re wa kae moratu, a re wa kae moratu. Ho na le ntho ke tlo e lata mona ke tsebe ho otlollela yona. Monna ra ke tsebe ke bitsitswe ke o utlwile fela mmele wa ka o tjhesa, o utlwile mmele wa ka o lahlehelwa ke metsotso, ke utlwile mmele wa ka o lahlehelwa ke metsotswana, ka utlwa mmele wa ka o batla dihora, ka utlwa monadi ni dinadi ya. Kore mosadi ya tlisang mollo ka tlung, mollo o monate, mollo o futhumetseng, mosadi ya kgonang ho tsosa lerato. Na le monna a phelang a monate ka mosadi ya tsebang taba tsa hae, mosadi ya tsebang taba tsa hae, ya tsebang is true is true, is true is true, is true is chichi, is chichi is chacha, is chacha chacharora, is chacharora is chuchuchu, is chachacha is chuchuchu, is cha is cha. Ya tsebang taba tsa hae, a itse hore monna le ha le hole a le kae a potlake a ye hae a re ke ho mofumahadi wa ka le ngwanaka. Monna o reng ha le hole a iphumane fela sa theola meokgo fela ha hopotse mosadi ena, mosadi ya tsebang mo a behang letsoho la hae teng molekane wa hae. O a tseba hore monwana ona o tla letsa nnoto e feng, a tseba hore monwana ona o tla a tseba hore wane o kentseng reng ona o etsang ona. O batla ho tseba, o batla ho nouza naza, o batla ho niza no, o batla ho nouza na, o batla ho vieta, o batla ho vieta hore ona o etsang. Hey! Ho na le monna ya phelang a monate ka mosadi ya tsebang ho araba
e seng mosadi ya tla araba ntho fela a arabe fela. Ho na le monna a phelang a monate, mosadi a ha mo arabe ha mo etse skatana, ha mo etse ntho e sa tlalang, ha mo etse tsikitsiki. Ke mosadi ya tsebang ho araba, ke mosadi ya tsebang ho araba hore na ha o araba ntate o reng. Ho na le mosadi ya tsebang hore a dule fatshe le ntate, a dule le yena, a dule a bue ntho tsa bohlokwa le ntate, a dutse ntate a ska halefa, ntate a bua fela ba qoqa fela ba qoqa. Ho na le mosadi ya tsebang le nako eo a buang ka yona, ya tsebang lo tshwara mo wena no yay dadu didi dada didi dadu da du da du da du da du. Yeah, ho na le mosadi ya tsebang didi da du da varari dadu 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 dadu. Ho solo ho be ka studio ka mona ho be haholo a ko re ke late moruti Maine. Maine Ntate Motau, monna ebile metsotso e 10 ka mora hora ya 10 ke beile ka thoko hore ha o tsamaye. Ya ba ke lahlela mane metsotso e 20 ka mora hora ya 10. Tsamaya Maine, tsamaya Mofokeng, tsamaya ngwana Chief. Ntate Motau, nna ke tsebe ko kae Maine, fela hona le mo ke leng teng, wena ko wena a tsebang hore ko kae hona jwale. ore hona le monna phelang ha monate. Ha ke tsebe ko kae Maine, ke ko wena Hona, yes, hona le ntate a phelang ka boiketlo. Mohlomong Ntate Motau, ke santsane ke nyoloha tjena ba e hlile re kgweding ya basadi. Me ha ke tsebe hore o nyoloha tjena ele ha re hlaisa bomme. hallelujah. Mona mo ntate a phomotse. Maine Ke utlwile hantle ha hore hona le monna, hona le ntate ya dutseng hantle. la Dutse hantle, o dutse hantle o ba Ntate Motau dintho tsohle di nepahetse ka tlung. Dintho tsohle di nepahetse, ke hlalosa hore e sita le temperature ka tlung ke yona. Maemo a nepahetse hore hona le ntate yes, ya dutseng hantle. Ntate Motau momamedi, ke kopa ka jeno naneo lena le ska ba la re feta, empa ke kopa o tsebise ye mong hore a mamele hore hona le monna yeah, ya dutseng hantle. Maine, Ntate Motau hore meya e jwang o dutse hantle, hallelujah. hore Ntate Motau dipula di yana o dutse hantle, o dutse hantle. Ntate Motau taba ena hore a dule hantle, Yo a re ke re late motsong wa yona, Maine, re late motsong wa yona. Nnete ke ena ke hore Ntate Motau lerato le tshwana le semela. Lerato le tshwana le semela. Semela o se fumane se le jalo ke nnete o ka nna wa reka dipalesa di le jwalo, hallelujah, empa semela o se batla o tshwanetse o be le peo. amen. Thoya e bohlokwa haholo o ba le peo jwale wa e jala. Maine, Ha o keta ho e jala Ntate Motau wa e tshella, ha o e tshelle fela wa e lebela. Ha o e lebele fela empa wa e hlaulela, kakata wa hlaulela wa e tshireletsa. Ke leka ho bua mantswe yana. Monna enwa ya dutseng hantle, ha monate, ya dutseng ha monate, ha monate, o na le sephiri seo a batlang ho re bolella sona. hallelujah, hallelujah, O re ntho ena ha ya itlela fela, amen.
ke monna tsebang ho jala lenyalong, Hallelujah. ke monna tsebang ho tshella lenyalong, Amen. ke monna tsebang ho lebela lenyalong, Ah, ke monna tsebang ho hlaulela lenyalong, amen. ke monna tsebang ho tshireletsa. Jwale o di entse dintho tsena di kgutlela ho yena, lerato lenyalo le jwalo ka seipone, ntho e re e jalang re a e kotula. Ntate Motaung ke re ke re e late moo, e re jwale ha re phahama re phaphamala re re ho na le monna ya dutseng hantle, ho na le ntate ya dutseng ha monate. Batho ha ba ntse ba re lenyalo ke moleko, ntate ena re moleko ke wena ha se lenyalo. Ntate ena o dutse hantle, ha ke tsebe na re kene strateng se feng, re profenseng e feng, re naheng e feng. Ho na le ntate, ho na le monna ya phelang ha monate. Ntate ena o mo bone nako ya ho ya mose ya hore a tjhaise, o bone na o paka thepa ya hae dikhaftini ka mafolofolo. Kakata Maine. Mokotla wa hae ha o nanabela o bona pososelo, hoba pelo ya hae se le hole. Kutlo e mong ha bina tsatsi le leng. Are your body is here with me, but your mind is on the other side of town. Ntate Motaung tatenwa monna enwa, monna enwa ntate Motaung o batla ho ya hae, mo pelo ya hae reng ha kena e tlolatlole. Ah, Maine. Ntate enwa o phela hantle. Ntate Motaung Amen. ke a tseba hore re kgweding ya basadi ho na le ntho tse bomme ba tlo ithuta tsona, tse basadi ba tlo tla ithuta tsona. Ke kopa re ke re tswele ka nqena. Re tswe kae? Ai jwale so tsama. Or your body is here with me. Soga Maine. But your mind, He's on the ntate Motaung o tsebe ntate enwa le ba o kamedi mosebetsing ba mmona nako ya ho tjhaisa ha e fihla, Kakata. hore motho ena kelello ya hae se le hole. Selame. Hona ka ha ntate Motaung nna le wena re tswa ka nqane, ho na le baeskopo e ntse ba pala kelellong ya hae. Yo. Fono ena ya hae o e tobetsa kgafetsa, hoba monna ena o phela ha monate. Amonate hle monna. Yo, ntate Motaung a ko re o ko thibe kodilo leo hantle, o le thibile hantle. Phela Ho monna. na le monna Ya. a phelang ha monate, Ha monate. ko re ka tlung ha hae Ha monate. ke morena, Phela monate. o tshwere jwalo ka morena, Oh, badu da o din buiswa jwalo ka morena. da dan din da. Ntate Motaung le mealo ya hae e hlophisetsa morena. Da du Ka da. mo sheba dijana tsa jalang ho tsona, ha se dijana tse ho thweng ke tsa baeti, ke tsa morena. Da di da. Hara beke fela fumana mme a lokisitse hobane o lokisetsa morena. Moreyang teng ke yena, a ke re e bue 99 lenaneong la makgulong. Ntate Motaung buka ke ya moekelesia. Mekelesia. A re ke re utlwa hore na Solomon na o reng. Mwekelesia. Kgaolo ke ya borobong leqhepe ke 554. 554. Re ya ho yona momamedi 5 4. Ntate Maine. Kgaolo ke ya borobong, temana ke ya borobong. Mwekelesia 9. 9. Okay? 99 Ntate Motaung, kgaolo ya borobong, temana borobong. Ha o Maine o etsang jwale? O ba jwetsa 99. 99. He mona ke puo ya strateng eo hle mona Maine. Ke a bashemane ba bua ntho tsa bona ba re ke tla mo jwetsa 99 nna. Yona le se re phela ha monate. Phela ha monate le mosadi eo o mo ratang. Ka ditshiu tsohle tsa bophelo ba hao ba Ka lefela. ditshiu tsohle tsa bophelo ba hao ba lefela bo o ne ile mbona tlasa letsatsi ka matsatsi a hao a semakae. E tswe ile kabelo ya hao bophelong le mokgathaleng ohle wa hao o ikgathaditseng ka ona tlasa letsatsi. Amen. Ntate Motaung e ya ho 531. Ha re tloha moo, jwale re a phahama ho fihlela lenaneo lefela. 531. Kgaolo ke ya bohlano, temana ke ya 18. Kgaolo ke ya bohlano, temana ke ya 18 o ntatletse diprofobia. Ke ho diprofobia re ntse re lo Solomon, re tlile mo ekelesia, re tlile fela ntse re lo Solomon. Re tsama le Solomon, sediba sa hao.
se ke se hlonolofale se ke se hlonolofale ke rata e latelang temana e re o thabele mosadi wa botjha ba hao wow ya ratehang jwalo ka kgama ya Ntate Motaung. ratehang jwalo ka tshepe sefuba sa hae se nne se o kgodise Ntate Motaung ntate na o dutse hantle tjena monna ena o kgodiswa ke sediba sa hae le sefuba sa monna ena ntate Motaung o dutse hantle tjena ha bua Solomon hore o thabele mosadi wa botjha ba hao ya ratehang jwalo ka kgamore ya o mo thabele ka ditshiu tsohle tsa bophelo ba hao hore o mo thabele ntate Motaung mo re yang teng ke mona jwale ntate ena o sa thabetse mofumahadi ntate ena o hlompha sediba sa hae ntate ena o jetse lerato jwale bona na o iketlile jwang o dutse hantle Ha monate. o dutse hantle o dutse ha monate ha o phamisa lekodilo leo re lo batla mmenwana ke mme ya jwang mme amisa moramaine ntate Motaung mme enwa ke mofuta o mong ke kopa ke adime mantswe ya hao tsamaong ya lenaneo lena ore mme enwa ha bua wa mo utlwa ka hanong hore ke mme ya sutsitseng ke mme ya butsitseng mme ya sereng ha pheha ha tswa ke dintho tse ngata Hallelujah. wa tseba ha pheha lesheleshele a keke a le tshela dinoko a keke a tshela mafura o etsa lesheleshele Kakata. mme enwa o tseba o kgetha ntate Motaung mantswe a hae moruti maine a tima lentswe mantswe a hae ke risepe ya o tshwara monna hantle ke reset ke risepe ntate Motaung ha e fose mmenwa o hlola le nako eo dintho di sa mo dula-dulang hantle o tlo bone ha ya ho monna wa hae ntata bana ba hae lokisa dijo hantle hobane wa tseba hore tsela e yang pelong ya monna e pota mohodung ha qeta mo lokisetsa mo tekela ntate a tseba hore ka nna ba mme o topotse a tona ke mofuta o sele Kakata. kata mo hlopisetsa dijo o dula le yena ba ja ba keta ho ja o tlo utlwe tsela tla bua ka makgethe ka yona ntatang eo Hallelujah. molekano wa ka Hallelujah. ha re ke re lokise mohlomong o lokise nna ke nna ya fahlilweng ha ke ya bona hantle Maine. utlwa ntate Motaung na hore ha ke tsebela ke me ke bua le yena mme enwa ha mo atamela a tseba hore pelo ya hae bohloko ha a na le ho fepa monna wa hae ha a na le mo etsa hantle ha ke tele ntate Motaung hore Mofokeng ntate re ke re shebisane mona mohlomong o mphahlole e ka nna ba ke nna ya sa bonang hantle monna eo o dutse hantle ha ona dipuo tse ngata monna eo o dutse hantle ha pele ka mahlapa monna eo ha eiswi ha nyediswi monna eo ha role seriti sa hae monna eo mohatsa hae ha kopi ditaba tsa hae le bana monna eo o phela hantle bana ha ba kene dintwa tsa mmabona le ntata bona ha ke re dintwa ha ke bue ka matsoho ke bua phapanya maikutlo mmenwa Kakata. ntate Motaung a re ke re ho yena momamedi ya bobedi ke yena ntate ena o dutse hantle ka tlong lebaka ke lena se taba ya hore fela dipuo dintle ntate Motaung hore ho tshwarwa ka tlong ha ho mona a dutse sofeng moo kapa a dutse ka ntle o tsebe ntate ena o dutse hantle ba mofumahadi wa hae o hlompha space sa hae a se nnenwa ya tana ke landintho ke mme ya nang le moya o phodileng mme ya nang le leihlo le phethahetseng ntate Motaung mo se re le teng ke mona le kepe 548 ke mme ya na le moya o phodileng ntate Motaung ha o ya
ka leqhepeng lena 5:40. gopola ke mme yana le dipuo mantswe ha e ke risepe Hallelujah. ha bue ntho a sa tshwanelang gore a e Oh bue man, pele a ka bua le monna wa hae o bua le yena pele wa inahana. a utlwana ntho e buang le yena e dula jwang Yeah. ha phatlwe jwalo ka qhomane fela e beuweng bohlaswa e ka lematsang mang kapa mang ha se mme ya re nna heso ha ke a lelekwa nka nna ka kgutlela heso Hallelujah. ha se mme ya reng wena o nagana gore betere ke mme a kgetha mantswe hae ya bobedi re itse ke mme ya nnang le moya o phodileng mme ya hlomphang space sa molekane wa hae ntate motao mme eno ha felele moo mme ena o tseba mosebetsi wa hae jwalo ka mme O tseba mosebetsi wa hae. ntate motao o tseba se modimo a mo tliseditseng sona lefatsheng mme ena ntate motaong ha lahle position ya hae o e tshwere gore maemo a jwang o e tshwere ha ba tlo tloa ho yona re se re le mona ho diprofobia 31 Dada do di. ke re utlwa morena le moelena o reng Maine, o re mme o tseba position ya hae. ntate motaong ha a lofe positioning ya hae A lahle position ya hae. o dula a le moo ntate motaong ha a tlohe A ba phale ka position ya hae. ntate motaong o re le ha maemo a ka ba jwang positioning ya ka ke a dula Amen and amen. 540. ke a dula mmenwa ke mang Ke mameno ha re ye mphe 531. re kala temaneng ya leshome hantle ne ke batlile re kale temaneng ya leshome le na le motho le mo temana leshome re mosadi ya kgabane Ke mang ya ke mang ya tla mo fumana ke a bohlokwa ho fetisa diperela hole. mo re kalang teng ke temaneng ya leshome le na le motho le mo ntate yona o dutse hantle hobane o dutse le mme ya kgabane Pelo mme ntate motaong ke mme ya sa kgahlwe-kgahlweng ke ditaele tse kenang tse tswang hallelujah. wa itlhompha mmenwa o eme hantle temana ya 11 e re pelo ya monna wa hae Pelo ya monna wa hae e ya mo tshepa mme a ke a hlokiswa leruo. ntate motaong ya pele ke ena ntate yana o dutse hantle o tshepa mmeno Hallelujah. go na le bontate ba robalang ka leihlo le le leng Ebo go na le ntate e reng ha robetse leihlo le leng le buleile go bolela o kganeile o shebile ka napo e le nngwe empa mme ena pelo ya monna wa hae ya mo tshepa monna ena o dutse hantle o na le mofumahadi ya kgabane ha o hlokahale a mmelehelle dutse hantle mme wa kgonahala gore pelo ya monna wa hao e o tshepe hallelujah. le moele gore mme a keke a hlokiswa letho mmena ntatela o dutse hantle tjena o na le mme ya kgabane pele hae temana ya 12 ke shebile nako re tshwanetse reporteng utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele mmenwa ntatena o dutse hantle o tshepa mofumahadi wa Oh hae yes sir. wa mona iketlile jwalo o tshepa mofumahadi wa hae bibele re mme ya jwalo pelo ya monna e ya mo tshepa temana ya 12 ere o mo etsa hantle Temana e seng hampe o mo etsa hantle e seng hampe ka matsatsi ohle a o phela ha hae. O mo etsa hantle mme yena o etsa monna wa hae hantle e seng hampe. ha mo etse hampe O mo etsa ka hantle. semme ntate motona semme enwa ya tlisetsa monna peini ka lapeng Hallelujah. bibele re mo etsa hantle momamedi a re ke re shebere o mo etsa hantle seng hampe Kakata. ka matsatsi ohle a o phela a bona kore mme a etsa monna hantle jalo monna o dutse hantle Kakata maina.
Ntate Motaung temana ya 13 o ipatlela boya ba dinku le leine mme o sebetsa ka matsoho a hae o jwalo ntate ena o phomotse hantle tjena mme eno ga se mme ya botswa mme eno ha o kena ka tlung ha hae ntate Motaung o hlwekile o bitsa fela ke lephoka la o hlweka ntate ena o dutse hantle lebaka la hore o dutse ka tlung monna modimo ntate Motaung o ja monakaladi wa kebolelwa dintho di tla di iketsa yena o ja motla o putsu bane ka lapeng ha hae mosadi wa hae ha se mme ya botswa bibele o tshwara ka matsoho a hae tatena o dutse hantle temaneng ya 14 mme ya jwalo tshwana le dikepe tsa mohwebi kakata mai late bohobe ba hae hole o tsuwa e sale bosiu o abela ba ntlo ya hae dijo le makgabunyane ya hae mosebetsi ntate Motaung ntatena o dutse hantle hoba mme yena o na le timing mme yena o tseba na dintho di etsahala jwang di etsahala ka nako e feng mme yena a se mme ya tana kellang mme yena o dutse matshwanetseng a dule teng ntatena o dutse hantle ha ke tsebe hore na re kena ho kae hona jwale ho na le ntate ya phamisang letsoho ya re ntate Motaung ntate Maine tlohong ha ke a dula hantle ke a utlwa monna o kgona ho dula hantle empa nna ke a dula hantle ntate Motaung le moena ha bua ka mmeno hore mmeno o tshwana le dikepe tsa mohwebi o tshwana le dikepe tsa mohwebi ntate Motaung o lata bohobe ba hae hohle yes ntatena ho iketlile tjena he a dula ha monate monna ena wa hae dula monate monna ha o ntate wa dula wa iketla o mosadi ya tsebang taba tsa hae ntate Motaung temana ya 16 re o kgahlwa ke tshimo aye a ireki ya ka tseo a di sebeleditseng Gama tsimo ya mera mme yena ntatena o dutse hantle tjena temana ya 16 o na le mme ya maliliso empa ya tsebang budget ha ke tsebe ka bo e utlwile ntate Motaung kakata mme yena o bona ntho ha e wele hodimo fela hobane bibele ha e bua mona le moela hore mme ya jwalo o ye a e reke ka tseo a di sebeleditseng ho bolela o sheba sesiu sa hae hore na se le jwang kore o tseba le o sebedisa tjhelete o ka se fumane ka tlung ho so ho ya nna ka nne strateng ho eme bontate ba reng ba tlolata tjhelete ba ne ba rekisa digartene a di reka ba rekisa ditshwantsho tsa bo mamang o sa rekile ba rekisa dipizza tseno ha o di beha stofung di kobehe ba rekile ha o re wa mothiba ka bona o sa rekile diforoko tsena tsa re o hlaba nama e hlabe wena e kobe e o hlabe sledung mona o sa rekile thipa tse jwale mme ya buang ka yena ke mme ya tsebang ditekanyetso ke mme ya nang le leihlo ya dintho tse phethahetseng ntho a e etsa o tsebe o e etsa ho tswa moralong ha se ntho eo a e welang hodimo ke mana ntate Motaung e ke e ratang ke yena ya 19 ha o tjho jwalo o re ke ho yona ke a utlwa ntate Motaung matsoho a hae a tshwara thupa ya o ohla menwana ntate Motaung e tsamaisa thupa e tsang ditshwele a go utlwe mmeno mmena se mme ya tla re ka nako ena ha o tshwanetse be bonne ba ya tshebeletso le bontate e ba yena o ka ntane ka mora ntlo ntse apere diaparo tsa bosiu o bua le moaisane ka ntane mona bibele re bolella hore mme wa sebele o tshwara thupa ya o oga menama ya hae e tsamaisa thupa e etsang ditshwele a se mme fela ya emeng ya ratang ditaba empa ke mme ya tlile lefatsheng ka lebaka ya kene lenyalong ka sepheo mme yena ke mme ya o
matsoho a ya sebetsang ga se matsoho a kgala metse ya batho ga se matsoho a lematsang dipelo tsa bana ba batho ga se matsoho a heletsang a kgemetsang bana ba batho empa ke matsoho ntate Motaung a tshwarang thupa e tsang ditshwele ntate ena o dutse hantle Ho na le mo ba buang ka menwana maina. Ba re menwana e etsang. ntate Motaung Bibele e re mona le moele ha a re bolela hore menwana ya hae kore hona le thupanyana a e tshwarang e tsang ditshwele kore menwana ya hae ntate Motaung e sebetsa mo e tshwanetseng hore e sebetse teng jwale mo ke ratang hape ke mona temana ya 20 le motso le mong Temana o tlo bona ntate ena iketlile le motso o le mong momamedi re a kwala jwale re salletswe ke metsotso e mmedi fela re be re kwala. temana ya 21 ere ha tshoelega Ha tshohelehlwa ntate Motaung bakeng sa bantlo ya hae. ai o eme hantle Hobane ntlo ya hae ho te ba apere dikobo tse futhumetseng. ha ke tsebe na o e utlwile mona ha e a re ha a tshoelega hobane o apere kobo tse futhumetseng ke mme ya seng selfish hobane Bibele re ba ntlo ya hae Bantlo ya hae ke utlwa. mme ena ha competitioneng le monna wa hae Ha tshohelehlwa bakeng sa ha tshohe letho yes. hobane ntate Motaung ba ntlo ya hae ba futhumetse ke shebile nako ha re etella ntate Motaung e qetelle mona temana ya 23 re qetile ra e kwala ntate ena o dutse hantle e re monna wa hae O tsejwa kgorong ya motse ha Ah. hara banna ba baholo ba setjhaba. kore monna hae ha kena o etsa statement ka baka la mofumahadi wa hae ha hlaha o rwetse tlokola ya kganya hoba mofumahadi wa hae mo tshwere hantle ntate ka lebitso la Morena Jesu ntate re lebohela ntate ena ya dutseng hantle ntate ena eo mofumahadi wa hae e leng lebone la lelapa la hae Yes. mme enwa ya tshwereng lelapa hantle mme ya nang le timing mme ya nang le risepe molomong wa hae dintho tsa di buang o bua lehlohonolo hodima bana ba hae le molekane wa hae ntate thusa ntate enwa le monna yena e sale allare le nna ke batla ho phomola jwalo ka monna ena re thuse mme re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen Moramaine ke na le tshepo e tileng ya hore mme e mong le mong ntate Motaung o utlwile lentswe lena leo o mmalletseng lona bukeng e kgolo e sa fotseng. ntate Motaung Ke na le bonnete bo tletseng ba hore jwalo ka Modimo ana kentse molaetsa ona molomong wa hao mme le ntate ntate Motaung ba utlwile molaetsa ona. ntate Motaung Modimo motle ka nako tsohle ntate Maine. Me ke a tseba ntate wa ka mo le nteng ntate Motaung jwalo ka moruti Maina itse monna Modimo o dula ha monate. Ha re monna Modimo fela Maina hona le ntho eo ntate Maina a buang ka yona o monna wa thapelo o a rapela ha o tshabo ya kgutlwaneng sa hao. yo O monna ya rapelang ya tsebang hore bophelo bona ke ba mang. ntate Motaung Ya tsebang hore lelapa leo ke la mang. Ke ka o Moramaina itseng ho wena monna Modimo. ya Ke a leboha moruti. hobane o tseba ntate Motaung a re fe Modimo sebaka Ai. Maine. Ke a leboha. Ke tshwere pene tshweu ke tla o tekenela hona jwale. Re na le tshebeletso ya o seng hona. Ke a o leboha ntate Modimo a o etse hantle. Dula ha monate lapeng la hao. Ke a leboha mme Modimo a o etse hantle.
lelapa la hao ha le be jwalo ka nako tsohle ho ya ho ile da dam da dum dim dim da dam dum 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 da dum da tata makgulong a matala a re kopana pele nanong lena la makgulong bekeng e tlang ka Sontaha o ka ithekela lona le reke ke lenaneo la hao o ka le reka hona jwalo wa le batla o tla le fumana lenaneo lena 011 714 7342 011 714 7342 ithekele lona lenaneo lena ke la hao modimo a wetse hantle thuso Motaung makgulong tata.